يا السلام عليكم خوتي واش طلعت انا باش نقوم في فيديو جديد. تعرف الله الفيديو ما تنساش خلي واحد لايك ابوني يعجبك الفيديو ودير كومونتير زوين باش يطلع لنا الفيديو بزاف ديال الناس. اليوم خوتي غنسافر ما عرفتش الحرارة بزاف واش نطلب الفراغ ولا نخليوه هنايا فهمت والو عليا. انا اليوم 46 في الحرارة 46 كنشوفكم كلشي الناس كنشوفوا كلشي الناس الخارج دايرين فيا عرفتي واحد الحرارة ميمكنش وفريخات عاوتاني فيهم بحال السقاله هنايا. نشوف هذا كلشي عندهم. المهم الفريخات كاملين عندهم الماكلة ديالهم عندهم السوان فيهم حرارة بزاف. شوف كيف كتشوف اخوتي شوف عرفتي الحرارة واحد منك غير يموت وصافي هاد الدراري. هادو شوية بعد انايا مبردين فهمتوني حتى دا فوق رجعو قبل الشر مفهمتوش نمشي للشر. المهم دابا نبطلو للشر باش الحرارة متدخلش فهمتوني كيف كتشوفو هنايا. والليمون فاسيلو مكلاوهش باقي هنايا ونهار الرز هما مكلاوهش مولفينش. وبالنسبة لهاد الزويجة هادي باقا ما بايضو هاديك كتخاف كتدخلهاش على والو هاديك كتدخلهاش تخرج كتدخلهاش تخرج مبقى لها والو تبيض ما شاء الله. دابا المشكل تاعي هاديك الفشفاشة باش نخرج بها الطيور ما عنديش مشكلات مفهمش. دابا نخرج للشر عرفتي الحرارة ميمكنش الحرارة بزاف الدراري. خلي الشارج مشدود. المهم عيط على الشهر هاد النزوة هادي اللي هنايا شي هادي عندك المتبراي دابا الكاميرا هنايا هاد النزوة هادي الدراري هادي شو دخلت العشا الدراري. المهم دابا غنخدم الدرارية ونوريكم تما الاجواء كيف جاية الدراري واش من الحرارة ولا ماشي الحرارة. المهم الطيور عندهم الماكلة عندهم الزوان ديالهم عندهم كلشي كيما كتشوفو كلشي عابر المعامر كلشي عابر. هادو واقع خصهم يمشيو الشرابات ماسك فيهمش بلاتي شوية الدراري في هاد المرحلة هادي الدكتور كما كنقول لكم ما تقربوش الفريخات ديالكم بزاف بحال هكا. دابا دابا شويه نقص ليهم لا صافي الدراري. دابا نهبطو الدرارية وانا معاكم الدراري كما كتشوفو الدراري. انا بزاف على الكاليتي سمحوني بزاف على الكاليتي ديال التصوير ناقصة بزاف لأن الإضاءة وعيان في الحرارة وهرقات تابعو معانا. هادي دابا نطلعو نحط واحد الفريخات هادشي ناضي شو هاد الدراري. المهم الدراري نوصل نقولو شنو المدينة دابا اوكي. المهم الدراري نخليكم حتى نوصل. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way
I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument, or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all.